Nah, ulang hamu muse perang. On dope direkam, mulai ma. Mauliate ma parjolo. Langsung. Mauliate ma parjolo tapasahat tu Tuhanta pardenggan basa i di Advent kedua on di hari Natal na naeng ro di pomparan ni ompunta Ompu Sahala Datu. On hadir sian pomparan ni ompunta Marbona, Ompu Antunu, Ompu Sauliling, Ompu Mardimpos, mandapoti ma nasida. Angka haroan na uli ma mungkin, angka haroan ala so boi hadir nasida dohot angka donganta sude. Tarlumobi ma di ketua, sekretaris, dohot anak nami na sa-Kalimantan, na sian Medan, Medan, Bapak Natalia, dison wakil ketua sian ompunta Antunu, anggi ni Bapak ni Sepelin hadir. Basa-basa ni Tuhanta do na tajalo, boi hita pajumpang di Zoom meeting on. Mauliate ma parjolo mungkin dipasahat tu ketua, ala adong do na porlu sibahasonta. Na boi mungkin di-share tu grupta Sahala Datu hasil ni Zoom-ta on. Karena live do ra mungkin langsung do on terekam. Ate sekretaris nami. Di YouTube live do langsung saonari. Live. Jadi mauliate ma di angka upaya ni sekretaris na mambaen hita boi dimonitor angka donganta dohot amanami, inanami, hahaanggi pinaribot pomparan ni ompunta Sahala Datu. Parjolo ma ra tapasahat tingki tu ketuanta laho pasahathon aha ma hira-hira di pola ni Zoom meet-ta apala di borngin on, na gabe sibahasonta, na boi gabe diterima angka na di huta dohot na di tano parserahan i di dia pe hita maringanan. Dipasahat ma dohot hormat tu ketuanta, pomparan ketua, pomparan ni Ompu Sahala Datu. Mauliate ma. Mauliate ma di hita saluhutna. Mauliate di Tuhanta. Jadi satingki na uli di borngin on, boi hita tatap muka melalui media elektronik, ima melalui Zoom meeting di borngin on. Parjolo pinasahat hamauliateon ni roha niba, las ni roha na mansai balga, dung lam sada hita. Rohanta saluhutna pomparan ni ompunta Sahala Datu. Ima na laho mangulahon sangkapta, na pajongjong tugu ni ompunta Sahala Datu sahat tu hajuruan. Jadi di piga-piga ari na salpu, nunga tarajumi be naung sada hita pomparan ni ompunta saluhutna. Jadi au secara pribadi dohot sude panitia mandok mauliate ma sibalga tu adopan ni Tuhanta, dung dilean sada ni roha di hita saluhutna. Anggiat ma tiur-tiur sude ulaonta on, pe nuaeng adong songon kendala-kendala, ima masalah PPKM na so mangaloas hita mulak tu huta sampe tu tanggal 2 Januari 2022. Alai nang pe songon i, sai dapot ma angka penyelesaian na uli di hita, boi rap mamingkiri hita di solusi-solusi na terbaik mengenai penyelenggaraan ni peletakan batu pertama ni partanda ni ompunta. Hami nunga berkomunikasi tu huta, ala kebetulan mangkatahatai hami dohot arsitekta Franciscus Simamora, ama ni Samuel, Alai imana memang sangat berkepentingan do dison, ingkon berengonna do nanggo pada sahali inganan ni ompunta i. Dohot rancanganna saluhutna, jala ingkon baenonna do pangarahan tu tukang. Jadi, ala ibana pegawai negeri, ASN, ba sahat tu tanggal 2, ba ndang na boi mulak tu huta. Ala ni peraturan ni pemerintah. Jadi, di ari-ari na salpu nga mangkatai hami tu ibana, molo di ginjang ni tanggal 2 di bulan Januari, boi do ibana mulak tu huta. Jadi, hurancang-rancang hami ma, molo tung ombun do tu na di huta, tanggal 15, manang na di hari Sabtu, minggu kedua Januari 2022, huparak hami nian rap mulak tu huta dohot arsitekta. Jadi molo laos pinangidohon ma tu na di huta, molo boi nian, disi ma dibaen pameakkon batu ojahan i. Alai holan usul do i. Ala mardomu, ingkon tahormati do keputusan naung dibuat di huta melalui rapot ni pomparan ni ompunta na di bona pasogit, ima tanggal 30. Jala nga di ketok palu i. Alai molo tung i pe dipillit nasida, hot di tanggal 30, hombar tu keputusan ni rapat, ba na uli. Alai molo boi dope di tanggal 15, asa boi adong perwakilan ni pangaranto, laos kebetulan arsitekta memang na sangat berkepentingan, ingkon mamereng lokasi, mamereng tempat, dohot mangarahon tukang, ba nga na uli nian, nga mansai uli nian molo tung boi songon i. Jala nga pinasahat tu panitia na di huta, nangkiningan nga markomunikasi au, manang na songon dia keputusanna, alai ba on dope imana menjajaki tu huta, ba dalam waktu dekat, mangkatai ma nasida tu angka natuatuanta dohot hahanggingta na di huta. Alai mungkin ndang pola berbentuk rapot kolektif dan pembayaran nasida. Molo maranon, holan manang na piga-piga sian natuatua, papunguonna, na laho mangkatai on. Jala, ala memang sangat krusial dope memang masalah hulahula, di kesehatan nasida. Ala songon na di Zoom minggu na salpu memang hata-hatai, kurang begitu, pada waktu naeng mangunduk do Hutagalung. Ala memang ndang diboto nasida be, tarsian ranting dia, tampuk na dia, ompunta boru, boru Hutagalung, suhut ni ompunta Sahala Datu dohot suhut ni ompunta Partumbur. Jadi, pangidoan nasida ba ingkon marpungu ma nasida nian, mambuat dos ni tahi, laho mangoloi hita, pamoruonna Simamora. Di mardomu tusi ba, atau suduhon angka di ari na salpu, ba molo tung boi, lok ma holan hulahula Tambunan, songon na mewakili sude hulahulanta di peletakan batu pertama on. Jadi, tarsongon i ma rupani dua nuaeng on, masalah hulahula dohot masalah tanggal ni na mameakkon batu ojahan. Anggiat ma boi masipaolooloan hita na marhahamaranggi, dohot di saluhutna hita pomparan ni ompunta, asa lam maruna saluhutna. Hita ma hurasa na memang na sangat urgen na ingkon sihatanta di samping ni pengumpulan ni dana. Nah, asa taintensifhon angka komunikasi tu hita saluhutna angka pomparan ni ompunta, asa dilehon rohana tu na mendukung pendanaan ni sangkapta on. Di asing ni muse, ba angka acara nama sipingkiranta. Tarsongon dia ma susunan acara di na mameakkon batu ojahan i. Tarsongon i ma jo, songon hata huhuasi sian hami panitia. Tarsongon i ma, mauliate. Pinaulak ma tu protokol. Mauliate ma di ketuanta, Bapak ni si Elpa, na sian pomparan ni ompunta Marbona. Naung mangalean hira-hira inti na gabe mangalean pendapat hita apala di borngin on. Andorang so tu hupangido hami ma annon pendapat, ai anggo di umur ra, umtua do hamu amang, bapak ni si Randi. Alai di partuturon, ba, umposo. Alai di angka pengalaman, godang do pengalamanmu, alai umtua do, nga marumur 64 nangkin didok hamu. Na didokkon ni ketuanta nangkiningan, nunga sada rohanta. Au dohot terus terang tu bapak ni si Randi, anak niba memang nga bervisioner nasida, berjiwa besar. Ndang na pola dibege na lain, berjiwa besar. I do labana hita na mangaranto, mungkin molo tinggal di huta hita nga pasti pikiranta sempit, hanya di sekeliling hutanta. Alai anggo marangaranak do hita mungkin kemajuan, mungkin adong dope angka identa dung tubu on muse laho pamajuhon angka pomparanta di huta dohot sude angka pangarantoan. Mauliate ma songon na didok ni ketua nangkiningan, naung marsada hita pomparan ni ompunta, Ompu Sahaladatu. Ndang adong hita na kalah, ndang adong hita na monang. Ndang adong hita na salah, ndang adong hita na benar. Molo sian hami sandiri Ompu Antunu, rap benar do hita sude di angka mungkin historis manang sejarah-sejarah ni natuanta. Rap benar. Par ompunta Saluling pe benar, hita pe benar. Alai nunga sada roha ni ompunta Saluling, nunga be, ya, ndang pola sihatahononta be. Maju ma hita terus, mauliate ma. Na paduahon, alani kendala PPKM. PPKM nangkin dipasahat ketuanta mulai, molo ndang sala au, ala termasuk di iba adong terlibat disi, na rapat terakhir mungkin unsur-unsur mungkin di seluruh Indonesia songon i do, adong unsur-unsur Forkopimda, gubernur, angka pangdam, panglima, nga termasuk angka dinas kesehatan sude i. Tanggal 24 molo ndang sala mulai diberlakukan PPKM level 3. Dilakukan ma disi penyekatan-penyekatan. Songon adong do intina annon, ba huserhon pe tu sekretariatta, sekretariatta mungkin ma paboahon tu grupta. Na mungkin agak ketat, apalagi ma tu Toba. Pasti di agak ketat. Alana mayoritas di sana na merayahon natura, Natal dan Tahun Baru. Dohot muse ala tungkangta songon na didok ni ketua annon, i ma na boi, songon dia do goarna tehe, kepala tukang aha do goarna molo tadokkon. Angka gambar aha, bagian aha, ai ro do lupa i. Arsitek. Aha do goarna tehe? Arsitek. Arsitek. Arsitekta i ma Santabi jo Franciscus Simamora, ingkon leanonna do mungkin pangarahan tu tukang. Memang toho di unang sala dasor, ba sala ma luhutan. Nga maol muse maroba molo dung dicor. Lalana na boi do diterima i, dohot muse didokkon ketua tanggal 15 molo boi. Molo boi rencananta peletakan batu pertama. Alai tahargai ma angka na di huta, tanggal 30 didokkon na tua-tua na di huta, tong do harganta i. Ba, ndang pola dibaen berapa mungkin di huta, ba boi ma mungkin angka utusan ni na tua-tuanta na opat ompu i laho mamutushon. Ala mardomu tu hula-hulanta ndang pasti dope na boi mandohoti di ulaonta i, jadi adong dope angka waktu molo lewat tanggal 30. Na parpudi nangkin dipasahat ketuanta i ma masalah dana, asa tagelorahon, i ma ra bahasana, gelorahon laho papunguon dana, ai ndang boi hita mangalangka molo so adong sipatupaonta, nga jelas i. Ingkon adong do kasta, baru pe boi hita marpikir. Jadi dohot angka acara. Jadi nipaido ma pendapat tu anak niba bapak ni si Randi na sian Sanggau, Kalimantan Barat. Laho mangaliat na hira-hira pendapat tu angka rencananta, boti ma. Mauliate di amang tua niba sude na hadir pada malam on. Jadi pada intina molo hami sian Kalimantan Barat, ala dao, jadi ba, aha ma nuaeng keadaan muse saonari songon on, mangihuthon na ia ma na denggan. Alai sebelum i rupani mungkin na adong pandangan manang pemikiran di hita. Molo pendapat tu, molo dung do i nian diputushon di huta, ba na uli ma i. Hita pangaranto saonari molo di acara-acara songon on mungkin holan na mungkin meramai, menyemangati. Songon i ma. Alana molo hupikiri rupani, ala hita nga mulai semangat, adong gelora na naeng mambaen padengganhon i ma inganan ni ompunta. Alai molo adong do non ala terkendala saotik gabe adong rasa dingin di hati, antar songon i ma rupani istilah paling kasar. Jadi asa semangat on tetap tumbuh. Ba dia na denggan naung dirancang ni angka na tua-tua, ala ompu, amang tua na di huta, ba ulala hita na manolopi ma. Molo hita nuaeng pangaranto, ba nian molo dung tahap-tahap on didalani, nga adong be alasanta tong muse lebih bersemangat manungguli tu angka dongan na ise na boi deba manambai sumbangan. Ala nga tamulai peletakan baru pertama. Jadi molo soal peletakan batu pertama, istilah ritual do i. Jadi mungkin nga halak i pe nuaeng na di huta nga boi patokan ni nuaeng kira-kira di dia letak ni on. Jadi istilahna holan digali pe di tonga-tonga, nga boi hita tung na palai warna do nian atau jahat. Alai ritualna di bahwa hita sah memulai. Jadi molo songon na nidok ni amang tua nangkiningan, i ma ahlinta, amang tua ahli, apalagi na uli ma i tutu. Jadi molo boi do imana amang tua i, hamu tanggal 15 Bulalang, nga boi las disi ma dimulai pembangunan. Mungkin boi ma annon secara teknis dikumpulhon halak i, istilahna angka dia angka tungkangta, na aha boi ma ilian amang tua i pengarahan secara teknis. Nah, las disi ma i. Alai anggo batu peletakan pertama i molo ndang dirancang do si na uli ma anggo au pendapathu do da. Jadi unang gabe adong rasa-rasa hambar manang dingin muse, alai nga marsemangat i huta. Oke lah, hita tamiang ma sian hita pangaranto, ba asal ma denggan-denggan iba halak i. Jadi ba molo tung pe amang tua i tanggal 15 boi ma disi mulai, boi bera dimulai pekerjaan. Paling tidak dasar di dia letak-letakna. Anggo molo peletakan batu pertama i sahali nai rupani asal ma denggan di pas dibaen di tonga-tonga, tarbiasana songon i do. Nda tung na gabe i, ya, pas di tonga-tonga, molo tiang na nunga pancang opat penjuru, ba di tonga-tonga ma i ma. Pas songon i do, ai ritualna do. Jadi artina nga sah hita memulai pembangunan on. Pas songon i do molo tempat. Jadi sahali nai mungkin ala au parjolo nangkin pendapat, au toho do na amang tua i, na umposo do sian partuturon. Alai undao do, ala mauliate ma, ala undao do hami nuaeng. Au muse kadang-kadang, i do nang naeng hupangido nangkiningan. Asa wa be gangguan dia segala macam, boi tiba-tiba menghilang annon di udara. Jadi mauliate ma, antar songon i do pendapat sian hami, cuma nga mangkatai tong tu halak amang tua. Jadi hami pe na i Kalimantan na pangaranto na dao on, manolopi na uli do hami, ba dia ma na denggan. Molo na olo nangkiningan i, nian molo boi taihuthon ma keputusan na di huta. Asa tetap terjaga semangat on. Semangat on. Songon i ma pendapat sian hami, Amang Tua. Jadi molo tung pe adong kurang lebih, minta maaf ma au. Jala molo tung pe adong tiba-tiba menghilang, maklum hamu keadaan na dao. Kan i so pe udan, i pe selesai udan. Jadi harap maklum ma au, Amang Tua. Jelas semangat on ma tapelihara, asa tetap kita bersatu dalam membangun inganan ni ompunta. Jadi boha ma baenonta, rap ma hita mamingkiri, rap ma hita martamiang, martamiang. Jadi sedapat upaya, segogo na boi di pingkiran hami naeng. Andigan ma, sai anggiat ma tu joloan on lam denggan sude. Tarsongon i ma na boi hupasahat, Amang Tua, horas ma. Mauliate ma di anak niba, bapak ni si Randi na sian Sanggau, Kalimantan Barat. Songon dipasahat anak niba dison, dia ma na dumenggan sipanolopi. Putusan sian huta ma na dumenggan. Hita angka pangaranto holan na manggelorahon ma, memberikan semangat ma na di pangaranto. Hira-hira semangat na di huta unang sempat kendor. Alana molo dung alian on, alani saotik gabe mangkorhon di tu angka pembangunan. Alana peletakan batu pertama on, ojakan on holan ritual. Holan ritual do. Jadi molo dibaen pe di tonga-tonga, diletakhon secara simbolis, holan ritual do. Jadi molo pe tanggal 15, na uli do tong, alai situngkanta, na denggan do tutu i, alai tasungkun ma jo sian huta, unang sempat angka na dihatai natuatuanta di huta gabe mundur. Holan hita pangaranto mangalean semangat ma. I ma na sian anak niba, mauliate molo adong pe gangguan angka signal dohot angka segala macam sian Sanggau, ba hami na tung mauliate hian boi waktu ni anak niba dison, bapak ni si Randi bergabung di Zoom meeting on. Nipasahat ma tu abang niba, angkang niba, bapak ni si Natalia. Laho mungkin pasahathon aha nangkin na dipasahat ni ketuanta, laho mangalehon pendapat. Botima, nipasahat ma tu bapak ni si Natalia. Jadi, mauliate ma tu moderator. Mauliate ma hita saluhutna, na mangolu ma tu Tuhanta. Jadi memang di kesempatan on, las do roha. Nunga dapot be tutu di hita hasadaon. Na hubuan ketua, songon manodok do lima, alai tahan-tahan. Tapasahathon aha i nangkaning. Mauliate ni rohana i. Sarupa do hita, hape naeng manetek do tong nangkin si na hidup tu. Ala ni las ni roha. Nunga tangkas dioloi Tuhan tutu pangidoanta. On do pala na umbalga mambaen semangat di hasadaon on. Molo nunga dapot tutu hasadaon i, aha pe angka rencana-rencana, ia pe annon angka na laho siulaonta, ba. Pak, kiri. Jadi, molo taringot tu tanggal peletakan batu pertama, sarupa do na hupingkiri nangkaning do anak niba parsanggau. Lanjut ma imana tanggal 10, ima hata sian hita. Alai molo tung adong pe perubahan di baen ni ketuanta, sipanolopi na uli ma hita disi. Alai anggo tanggal 30 i, ima naung diketok palu. Alana molo pingkiran muse, ai rencana ni Tuhan do sude on. Nah, langsung disi pe hita pangaranto. Nah, disi ma. Jadi, na pola gabe dia rupani, Yang rohanta i memang, hurasa sarupa do hita nang sude. Pengen do asa rap hita dohot angka natuatuanta, hita na di huta. Alai molo songon na sandiri marpikir, molo tanggal i hurasa ndang porlu diroba-roba. Tetap ma imana di tanggal 30. Songon na pinatorang ni anak ni manangki parsanggal, molo taringot tu arsitek, nang pe di tanggal 15, na boi dohot, hurasa nyambung dope. Nyambung. Pola nang dope na kosong di sian kan molo masing-masing nang on, hurasa boi do komunikasi, apalagi molo saut do non anggi niba Bapak si Denis. Sia do hita disi, boi do lagi saling anu, saling tukar pikiran. Santabi ma songon menambah informasi. Nangkin na mangkatai hape Bapak Misia Pul, panitia na di huta, tu abang Bapak si Denis, nga diolohon be imana mancama. Ah, itu tong. Songon tambahan informasi. Ah, iya, ya, pas dulu tadi itu. Jadi hurasa kan pola adong keraguan tusi, taringot tu hubungan ni arsitek dohot pande, nyambung dope. Karena kan yang terbatas manggali pondasi do kan. Enggak, kalau ini aku lagi kosakata. Iya. Lanjut ma, lanjut ma Kang, na adong do ra mungkin. Terus sama ya. Anggo sebatas manggali si gali pondasi do, nangkin boi do lagi konfirmasi. Jadi kalau si tak pula kendala ini memang. Jadi muse taringot tu angka hulahula nangkaning, hurasa sarupa dope songon huta na minggu na lewat. Tong manut dari keputusan seputar. Ini muse molo dung masalahna ma te masalah dana. Molo dana, yang dia ma dilehon tu angka pansarian di hita. Sehat hita. Saluhutna pomparan ni ompunta, on do pomparan balga sipangido ni tangiangta. Boi hita mangulahon angka ulaon togu. Jadi songon dia pe non, na laho sihabatanta masalah dana. Apalagi hita sonari tanpa terduga-duga, ada kenaikan harga bahan-bahan. Jadi boi do sepintas pikiranta muse tuson. Nah, ini minggu na lewat, sanga do tabangan masalah. Nah, ini kenaikan harga on gabe marpikir hita muse, baru nangin na roha. Holan sebatas satongkin do on, manang na alani Natal taon baru do gabe adong kenaikan. Atau muse sungkun-sungkun hita sonari gabe sian di kota do. Sa, malah tapikiri. Memang molo masalah na tahatai minggu na lewat, nga adong konfirmasi au tu dongan sahutanta, masalah manggendong bahan, nga adong. Adong do armada. Si Tampubolon, John Ri Tampubolon, nga mangkatai hami tangkas. Diolokhon imana do. Cuma, na gabe sipikiranta muse, molo pintor tatuhor annon sonari bahan, si istilah drop, hape seminggu manang 2 minggu kemudian adong perubahan harga. Tong muse gabe sipikiranta ma i. Jadi songon dia pe annon sistemna bara mamikiri ma hita tentang tusi. Hurasa tarsongon i ma jo para moderator. Pinaulak ma tong. Mauliate ma, selamat datang ma tu sintua nami na sian Jakarta te, nga humulai hami, Bapak Jeremia te. Oh, ndang haru monitor huroha, hurang denggan dope signal ate. Selamat datang ba, nga humulai hami, santabi da sintua nami. Mauliate ma di angkang niba, bapak ni si Natalia. Na parjolo ra, andorang so tu tu bapak ni si wakil ketua, bapak ni si Evelina annon anggi niba. Asa bersiap-siap annon songon i pola ni na didok ni angkang niba bapak ni si Natalia na sian Medan. Nga mansai las rohana. Pola do mungkin songon na naeng manetek ilu ala dapot hasadaon ni pomparan ni ompunta. Nunga marsada ompunta na opat i. Marbona, Antunu, Sauliling dohot Mardimpos. Jadi mansai las roha. Na paduahon, hamauliateon naung dipasahat nasida. Termasuk do i mungkin sada ungkapan na mansai las rohanta marhite-hite naung dipasahat dana tu kasta. Ndang pola nipaboa sadia jumlahna, alai taboto do sude sadia na sian pomparan ni ompunta Sauliling. I ma na umbalga hasadaon i. Di angka rencana naung tapatupa songon batu pertama di tanggal 30, hulala tatorushon ma i. I ma dangkian sian bapak ni Salina. Ai molo mungkin arsitek, molo hira limit waktu tanggal 30 dohot 15, boi dope i adong waktu tu arsitek, molo pe tanggal 15 mangajari angka tukang. Dohot torang didokkon ketua dangkingan nga dioloi Pak Dennis be anggo tukang. Alana nga ditelepon mungkin bapak ni si Abul anggi niba di Sutan. Pak Dennis nga dioloi be, jadi manjama rencananta on. Alai molo tanggal 30 naung diketok di huta, ai unang be taroba-roba. Angka i ma na umlehe ra naung dipasahat sian hutanta, alana nga di jolo ni angka raja i. Aha naung diketok di huta, ba i do sihuthononta sian pangarantoan. Baru hula-hula, ba mungkin boi ma sambil berjalan di padenggan annon, angka dos ni roha dipadomu angka tahi. Masalah dana, sai anggiat ma adong angka pansarianta. Martamiang hita asa anggiat lam martamba-tamba angka dana. Na parpudi memang menjadi perhatian tentang bahan, songon na didok ni bapak ni angkang niba dangkian, bapak ni si Natalia. Memang toho do i. Barang, harga barang saonari nga mulai naik. Alai songon gambaran, boi do tabaen ra bonna jo di Medan, molo adong do annon manggendong na sian huta, nga komunikasi abang niba dohot si Tampubolon na sian huta, baen tor tabaen dison kuitansina nang pe disi barang i, ba tabuat langsung, harga i do tong annon, nang pe naik barang i, alai ala naung tatiop kuitansina bonna, ba harga i do annon. Ndang mungkin berubah itu harga sambil berjalan annon aha, ari naik muse, ndang mungkin. Jadi hulala, molo pe ndang saonari barang na tabuat, alai nga tatiop songon bonna, ba i do ra mungkin na gabe harga bon waktu i do ra na gabe silehononna. I ma pendapat na sian abang niba, bapak ni si Natalia na sian. Nipasahat ma jo tu anggi niba, wakil ketua, sintua Bapak Evelyn. Andorang so tu sintua nami par Jakarta annon, songon mangaleani pola ni angka pangkataion. Nipasahat ma jo tu anggi ni bapak ni si Evelyn. Mauliate ma di hita apala luhutna. Di angka hang doli dohot di anak niba, anggi doli, pomparan ni ompunta Sauliling, hang doli, pomparan ni ompunta Marbona. Kebetulan sian pomparan ni ompunta Mardimpos ndang adong. Angka mangkorhon na uli ma di angka batabat nasida. Jadi molo songon pendapat sian au, tetap do hama, hampir sarupa do sude hulala nuaeng pandapotta dohot anak niba parsanggau dohot angka angkang Pak Natalia nangkiningan. Molo hulala tong, boi dohononku poinna di huta do on. Jadi tabege ma dia keputusan ni halak i sian huta, Ala nga sanga di katok palu, nga sanga diririt tanggal 30. Alai batung do rupani, ndang dimpos dilala nasida ingkon molo so dohot pangaranto ba tong taterima tu tanggal songon na angka si wakil, songon na angka ketua nangkiningan tu tanggal 15. Nah, jadi i ma rupani isi pikiranta. Ba tong do denggan do i. Alai ba holan on sidohononta, molo tung pe bage diundur tu tanggal 15, batung dipaganjang PPKM muse, sahat tu tanggal songon i muse, kan hea do songon i, ba tole ma. Ba unang pola diririt be waktu be muse, antar songon i ma molo pendapot sian iba. Jadi molo sangkuta ma HBG pangkataion nasida. Ai soal peletakan batu pertama on, nga taboto naeng antar songon dia on. Alai molo didokkon nasida do, ingkon adong do hamu perwakilan sian pangaranto, ba taundur ma tu tanggal piga ma hita na boi ro hamu. Na rupani, ba i ma tapasahat tanggal 15 i. Alai molo tung do dipaganjang PPKM muse di tanggal 15 muse, ba tole ma tadokkon ma, ba tetap ma berlangsung. I ma molo pendapot sian au. Nang bage pola sampe diririt muse waktu pasubalihon. Jadi taringot tu danau ba tetap ma tasosoi angka dia di hita angka na marhahamaranggi saluhutna angka ibotonta. Ba i do hulala na boi tarbaen hita dope tiur-tiur pansarian tu joloan ni ari on. Jadi taringot tu bahan i, ai on pe nian bahan on, dia ma naeng dohonon ate, alana molo marpingkir hita sian na masa di angka di taon-taon na lewat, molo mandapothon Natal dohot taon baru, ba naek ma kebutuhan pokok. Jadi kebutuhan pokok on ba tong ma mangihut angka kebutuhan na so pokok. Jadi on do nuaeng na agak sulit memang sipingkiranta. Manang na holan di taon baru on do i, di aha on, di Natal on do i. On do tong si aha onta, sipingkironta. Jadi tarsongon i ma jo pendapat sian au, angkang bah. Horas ma. Oh, mauliate ma di anggi niba, Bapak ni Sevelin, wakil ketua, na pasahathon songon i polana, huresume ma jo, mauliate ma tapasahat tu sude pomparanta ni ompunta, molo pe ndang dison Ompung Mardimpos, pomparan ni Ompung Mardimpos, angka na uli ma, angka halangan na uli ma. Sarupa do pendapat ni bapak ni anggi niba dangkian tu par bapak, tu angkang niba bapak ni si Natalia dohot parsanggau. Keputusan sangkuta ma KBG. Molo pe naung 30 nangkiningan ditontuhon naung diririt, ba na uli ma i. Alana ndang diboto dope situasi PPKM on. Anna so diperpanjang do muse, gabe susah tong annon rencana selanjutna. Molo pe tanggal 15, ia na uli, alai sangkuta ma na gabe sibegeonta keputusanna. Alana PPKM molo do dipaganjang, toho do tutu non i. O, songon na rahe i, dibaen ma muse PPKM tahap kedua muse. Ala mungkin adong perkiraan-perkiraan na asing na adong varian baru, varian COVID baru, ndang huboto nga i Singapura ninna nuaeng i, ndang huboto manang na toho. Adong do goarna didokkon varian COVID na baru on, ndang huboto, ala lebih ganas lagi ninna sian na parjolo. Jadi masalah dana, tasosoi ma tu angka sude pomparan ni ompunta. Songon bahan nangkin na didokna i, ba marnaek do tutu, apalagi mandapothon Natal. Naek do bahan. Na so pokok pe gabe naek do tong. Dohot biasana maol do turun on angka bahan on, ndang diboto. Molo sanga naek, nga jarang sude turun hubereng. Molo songon simin nga sanga 54, gabe turun tu 50, nga maol hian. Jadi i ma pendapat ni sian Bapak Evelyn na sian Medan Jalan Sempurna. Nipasahat tu sintua nami, abang niba par Jakarta, bapak ni si Jeremy. Asa lean abang jo pendapat jo sian Jakarta. Mauliate. Mauliate ma di hita saluhutna, mauliate di Tuhanta. Horas. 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 Jadi parjolo minta maaf hami ala terlambat di joujou ni amanta sekretaris. Ala adong nangkin ulaon paborhat anggi niba di Kasogi, anggi ni si Ramses naeng marhasohotan di Panyabungan, di Matobu. Jadi si ulaon i, jadi tabaen nangkin ulaon partangiangan, partangiangan paborhathon. Ipe sahat di jabu. Jadi nangkin disi do tong Bapak Arona, disi do tong si Richan, disi do sudena. Jadi alai dokkon nangkin songon na husiphon tu ahu, adong nangkin, adong dope ulaon nami abang inna. O i do, i do ra ibaen na so masuk i, na adong dope ulaon na lagi. Jadi pandapot ma ate. Ndang pola, ai hampir sarupa nama pandapot on, hanya saotik tambahanna, ba molo boi koordinasi tong dohot gugus tugas na adong di hutanta. Tapataridaon na pomparan ni Ompu Sahaladatu on sioloi poda ihuthon aturan ni pamarenta. Masalah bosi nangkiningan do angka bahan-bahan bangunan na asing, simen, angka na memang boi ditransfer sian Medan, ba tangkas di parhitonganna molo signifikan do hargana, pola masalah, apalagi adong nangkin sanga hutangihon na nidok ni abang, ama ni Natalia, mandokkon nga adong aha, armada. Nga denggan i, mauliate ma di abang niba rupani naung mangalehon tingki dohot roha manghubungi amanta si Tampubolon. Ndang pola sala na rangko leba diparetokhon ma manang na songon dia do, molo signifikan do ya memang denggan do i sian Medan sude angka barang-barang i, alai molo boi nian intor ikunci ma arga i sude dohot bahan-bahan hira-hira sadia ma porluhon. Alai dilangsir ma deba-deba. Nah, tarima ra non na aha na i, manang pola sekaligus maraha. Sesuai dohot kesepakatan ni abang ama ni Natalia ma non dohot amanta Tampubolon i manang na songon dia. I ma rohangku amang moderator na boi patupaon. Ba mauliate ma di hita saluhutna. Mauliate di angka naung marpandapot. Botima. Mauliate ma di abang niba. Memang sian muka pe hira na loja do hubereng abang niba ala na baru sahat. Alai nang pe songon i ala ni semangat ni pomparan ni ompunta Sahaladatu, termasuk ma ala abang sintua sa-Jakarta na selalu hadir mangalean angka pendapat na denggan hian. Mauliate ma di usaha na boi menghadiri. Nang pe keadaan loja dope angka na uli. Dipasahat abang i songon pendapot, minta maaf songon nangkiningan i tu sekretaris, di joujou ni sekretaris ala ni adong ulaon paborhat, naeng marbagas tu Janji Matogu, Madina non, mandapothon Madina. Janji Matogu, i ma adik ni abang niba, Bapak sian Malang ate. Daong, santabi sahana ama anak ni amang Huda Sikatser. Oh, olo, olo. Tu marga Sipahutar do te? Ya, Sinambela. Sinambela, olo, olo. Mauliate ma si Marpariban nasida, Marpariban. Marpariban, olo, olo. Mauliate ma. Jadi, nga dipaboa abang sintua, dohot na sarupa do sude pendapot. Angka naung dipaihut-ihut nangkiningan. Alai sioloi poda do hita di angka pamarenta. Ingkon jolo disungkun do tutu di huta. Ba gabe unang hita melawan peraturan, ate. Songon i do hurasa pendapot ni abang, ate. Asa unang gabe siahaon hita, sihataon. Jolo isungkun ma di huta, boi do manang na daong, parhuta ma mungkin na mamboto i. Molo harga signifikan, ba, tor dikunci ma saonnari. Kunci langsung, ai mungkin tu ulaonta on pola simin dohot bosi do. Ndang adong na asing. Semen dohot bosi, i do ra, dikunci ma langsung saonnari, songon na nidok ni abang niba, bapak ni si Natalia. Tapercayahon ma molo seizin do annon ketua dohot angka pengurusta, langsung ma tabaen, bapak ni angkang niba, bapak ni si Natalia sai dikunci. Boi do ibaratna komunikasi hami di dia ma annon tongke ni simin na aha ba, boi ma ra i annon iba maraha alai songon lining sektorna annon, penjuruna ba bapak ni angkang niba ma bapak ni si Natalia. Adong kerjasama dohot angka tukang sude. Nah, jadi mauliate ma di abang niba sintua i. Dipasahat ma jo tu sekretarista, alana biasana sekretaris selalu do nga disimpulhon, diresumehon sude. Asa mungkin dilehon pendapat andorang so hita langsung masing-masing lempar pendapat, langsung tajawab. Ba dipasahat ma jo tu sekretaris. Mauliate. Jadi mauliate ma di hita saluhutna, tarlumobi di moderator na pasahathon partingkian on tu iba sandiri. Suang songon i ma tutu di hita saluhutna pinompar ni ompunta Sahaladatu. Khususna ma i apala di partingkian on nunga tutu las rohanta, dos rohanta. Tarlumobi songon na nihatahon ni angka dongan nangkin, memang di piga-piga bulan on adong agak perbedaan pendapat hita. Jadi diawali di bulan Desember on, tung mansai las do roha mambege berita sian pinompar ni ompunta Sahuliling. I ma jo molo taringot tu las ni roha disi. Jadi molo songon iba sandiri, taringot tu peletakan batu pertama on, memang aturan i, aturan PPKM i binege do i jala sian angka media sosial, patupa memang disi, artina berbentrokan, bentrokan tu tanggal naung ditontuhon, naung ditontuhon songon na peletakan batu ojahan, manang na peletakan batu pertama. Jadi molo songon iba sandiri, songon dia ma ate, intina tong ma songon na nidok ni angka dongan i, molo dia na umlehet, dia na umsuman, dia na dihatahon ni natuatuanta na di huta, suang songon i hita angka na marhahamaranggi, iba pe las do roha disi. Karna pasti unang be na malelengku holan i do. Nga hurasa molo taringot tu peletakan batu ojahan. Jadi molo songon masalah harga nangkin na nidok ni Pak Natalia, memang na pasti biasana molo di bulan Desember i memang adong do perubahan harga, perubahan nilai ataupun nominal harga jual. Ya, mudah-mudahan ma ndang begitu signifikan kenaikanna. I ma molo taringot si. Jadi molo taringot tu parhepengon, pasahat ma di tingki on. Saldo ni hepengta sampe tu tanggal naung nicatat ma ate, nicatat disi sampe tanggal transaksi na terakhir, sampe tanggal 3 bulan 12 2021. Godangna 81.015.466 rupiah. 81.015.466 rupiah. Memang waktu i ditargethon hita do manang na ketua ingkon adong apala minimum 60 sampe 70 juta untuk sampai 30 Desember 2021. Jadi mauliate ma di Tuhanta, suang songon i di hita saluhutna, boi do tacapai target i. Bisa menjadi hampir 110% sesuai target naung tatontuhon. I ma jo hurasa molo taringot tu saldo na boi hupasahat. Jadi hurasa au pe ndang pola godang na boi hupasahat, ba di tangiang niba, sai anggiat ma di angka na uli na denggan dos ni rohanta tu angka na mangulahon di angka rencana on. Tarsongon i ma hurasa, amang moderator, na boi hupasahat, mauliate ma di hita, mauliate ma nang di Tuhanta, botima. Mauliate ma di sekretaris nami, pargomgom na parpudi, ala dison do abang niba, bapak ni si Priska, na sian Jalan Binjai, Medan, ba nipasahat ma jo tingki on, alana nga dipasahat sekretaris nangkiningan, diawali bulan Desember dos ni roha, tarlumobi ma di angginta Ompu Sahuliling, las roha. Peletakan batu pertama sian dos ni roha, alana media sosial PPKM nga berlaku. Pandapot na niba nilehon ma sian huta, dohot hita na dumenggan ma na sian huta tabege baritana. Perubahan harga bulan Desember memang selalu naik barang, alai tabereng ma signifikan do manang na daong. Dohot dananta na dipasahat ni sekretaris 81 juta sekian-sekian, berarti hampir 100% melebihi target na tabaen. Martangiang ma hita asa sada rohanta pomparan ni ompunta. I ma nangkin na sekretaris laho mangalean angka pendapat tu hita. Nipasahat ma jo tu abang niba, bapak ni si Priska, na sian Jalan Binjai, Medan. Mauliate ma di hita, tarlumobi di Tuhanta. Jadi parjolo dohonon mauliate ma tu angginta pomparan ni ompunta Sahuliling. Ala nunga sada do rohanta, i ma na laho mambaen pertanda ni ompunta, mansai las roha. Tarlumobi di anak niba par-Kalimantan. Ate, Pak Randi. Disi dope ho? Disi do imana, alai lagi anu, tutup videona. Oh, ya, i ma. Jadi paduahon muse tu anggi niba bapak ni si Natalia, dohot tu bapak si Putri. Jadi songon na binege nangkin informasi, anggi ni bapak si Natalia, tetap do imana berjuang di na laho parorohon dana tu pomparan ni ompunta. Songon na adong do nangkin tu di informasi-informasi otik, songon na tamba do. Alai mungkin ndang masuk dope tu rekening ni pomparan ni ompunta. Jadi mauliate ma di anggi ni bapak si Natalia, ala dilehon ho do anggia nasa pikiranmu dohot gogom, boha do asa jadi angka na tasangkapi on. I ma taringot tusi. Jadi taringot tu aha nangkin, didokkon anggi niba bapak si Natalia tahe na tu huta i. Sitampubolon, holan pengangkutan do, boha do ceritana? Boi, boi, Bang. Holan pengangkutan dia de. Holan ongkos pe tagalhon imana boi. Karena molo lak di huta pe do sian halahi, songon na nidok ni ampara ni Bapak Samosir, di jumta na parjolo, cek harga kan i do. Olo. Jadi menyusun anu, Bang, anu, hana, Bang, sistemna boi ma tapikir sobat. Jadi maksudku songon on. Molo tung pe pengangkutan sangkalahi nga na denggan i. Nga na lehet be di hita, pomparan ni ompunta. Jadi hita nama na di Medan on saonari. Jadi molo saran sian au pribadi, asa tadului ma panglong na jonok tu dalan. Contohna ndang pola pasibukku be hita, ai na maol muda do hita da ba, apalagi na di tano parserahan on kan waktu. Jadi molo usul sian au, ba tabuat ma annon tadului ma panglong di sekitar Tanjung Merawa manang na di Pakkam. Ma ya, di sekitaran Singamangaraja ma lewat terminal ma. Asa boi unang pola rupani molo mambuat tu huta pe. Asa jonok-jonok halahi marmuat. Unang pola lewat be kota. Jadi kedua muse, hurasa anggo taringot tu harga i, na naek i ndang harga aha i dope i. Hurasa adong do turun i. Ai pamarenta pe da, ndang paluasonna, halak i pe pamarenta pe mambangun do saonari kan i do, angka jalan tol, angka segala macam. Tong do pikiran ni ibana tusi baenonna harga. Tung pe naek, ndang pola godang i, alai ala ni harga na naek saonari harga na so stabil dope i. Jadi istilahna sibaen hargana masing-masing ma i. Jadi i ma jo taringot tu bahan. Jadi taringot tu na di huta. Jala ala adong dope ninna binege nangkin sananggi ni bapak si Elpa parrapoton di huta. Ba tapaima ma. Molo na ingkon tanggal 30 do ninna nasida, ba tulus ma rohanta. Molo tung pe holan halak i na mangulahon. Alai molo boi dope diundur sahat tu tanggal 15, tong ma na denggan i, na lehet ma di hita tong i. Asa tong adong mandongani nasida tutu di na laho peletakan batu pertama di huta. Asa las boi arsitekta. Ai tingki na mangkatai pe memang dohot arsitekta rap do hami memang. Jala binege do tangkas i, ba ingkon di ginjang ni tanggal, ingkon di ginjang ni bulan 12 do abang asa boi mulak tu huta i, ninna ibana. Jadi manang na dia pe annon i keputusan ni angka hahaangginta na di huta, ba sitolopi ma hita disi. Jadi taringot tu hula-hula, ba tapasahat ma tu na di huta, nga malo halak i maraha i. Tarsongon i ma hurasa, Pak Moderator. Mauliate ma di hita. Mauliate ma di abang niba, Bapak Priska, na sian Jalan Binjai Medan. Na pasahathon angka na denggan, na uli na denggan, tarlumobi ma na parjolo, mauliate ma ala naung marsada hita. Ala satolop do sude on na marsada hita pomparan ni ompunta. Tarlumobi tu pomparan ni ompunta, Ompu Sahuliling, marhite-hite anak niba Bapak ni si Randi. Jadi na paduahon angka bahan, ba tausahahon ma na jonok tu dalan asa unang dua hali karejo jala mangirik angka dana muse. I ma mungkin molo pe adong kenaikan harga, ndang na pola gabe patokan dope i, olo do turun naek. Alana angka problem manang na mandapothon angka Natal dohot taon baru, mungkin olo do naek barang, alai turun muse. I ma dipasahat abang niba, Bapak ni si Priska, songon resume, songon pendapat, ulangi, songon pendapat. Jadi nipasahat ma tu hita sude, ala so adong be ra na gabe, Oke, iko dari bagas do na ba parsamosi. Olo so tarida do ba, asa nibereng jo mangkatai nian abang niba i dang i. Alana holan goar do. Ndang huboto adong kendala na asing, mungkin gabe ndang boi muncul fisik ate. Alai mandapoti ma jolo nasida annon molo dung muncul abang i panasehatta ba nilean tingki tu abang i. Alai mungkin boi do dibege ai soaranta ra. Boi di, alai ndang boi tarida abang i ala ni sesuatu hal. Manang na signal na so boi, na hilang-hilang timbul, ndang niboto sian Samosir. Jadi, andorang so muncul abang i mungkin manang na so tarida, ba nipasahat ma tu hita, angka ketua ma jo, angka aha muse, beta adong na terlupahon, molo boi tor ditontuhon ma tanggal sadia hurasa, alana angka abu-abu dope on, tanggal 30, tanggal 15, ditontuhon ma hurasa langsung. Ai nang pe so si hita pangaranto, ba boha ma baenon, angka na uli ma i na denggan. Asal ma dilaksanahon di huta nga uli sude i. Mauliate ma, ba ma ditapasahat ma tu hita sude, tu pomparan ni ompunta, botima. Ai do memang holan usul do na binaen sabotulna kan. Molo tung boi domu tu na pinikiran rupani, lam uli do nian molo boi dohot angka utusan ni pangaranto, contohna naeng olo boi hita laho hita dua mulak par Medan, par Siantar, par Samosir, par Tarutung. Nga songon na renta nian, nga songon na lam uli nian. Par Parapat. Di tanggal 15 ari Sabtu do i. Sabtu, jadi borhat ma contohna songon hutaksir hami sian on rupani, borhat ma ari Jumat malam, manginap ma i Parapat, Borhat ma sian Parapat pagi-pagi tu huta. Jadi sai boi dope tong karejo di ari Jumat. Tarsongon i ma pangkataion nami tu arsitekta. Alai ni ari Jumat do sangat mansai porlu dope. Ingkon ba andorang so dijama nian aha i ulaon i kan. Ba ingkon naung koordinasi ma nian antara ni arsitek dohot tukang na di huta. Tarsongon i ma pertimbanganna molo tung ombuk rupani di tanggal i, artina mundur 2 minggu ma i molo tung saut. Mundur 2 minggu ma. Ndang pola na leleng dope nian i ala ba era i dope istilahna rupani denggan dope sirsir dope i mamulai angka siulaon di huta kan. Habis taon baru ba mangaso-mangaso ma satongkin ba. Tanggal 15, rupani tanggal 17 nga mulai masuk be tukang. Manang na tanggal, sebelum tanggal 15 rupani, ba nga boi do jo digali pundasi kan. Alas di pundasi na digalina i ma rupani langsung peletakan batu pertama. Artina tong boi do tong sebelum tanggal 15 i masuk tukang, angka palek deheton ni nganar i rupani, songon hubereng bekas galian ni TPT i kan disi dope marbuntul. Bekas galian pundasi ni TPT i, tembok i, laos disi dope hubereng i, artina tong ba boi do dipadenggan i asa songon na bagak inganan ni tingki mamiakkon batu ojahan. Tarsongon i ma rupani aha dope alai ba, dia pe rupani na tahatai on ba sekedar usul ma i. Anggo finalna na sian huta ma. Mangkatai ma halak i mungkin dalam jangka waktu dekat on. Ai nga mangkatai nangkin do, pun lagi di huta dope di Lumban Simamora dope ma na songon na mangarengget. Maksudna ndang pola be rapat besar. Mungkin sian piga-piga ma angka na tua-tua na manguasai adat dohot angka tukang pande na laho manjama ulaonta on, tarida ma rupani maksudna papunguonna. Nah, tarsongon i ma songon tambahan. Jadi tarsongon on muse, Pak Moderator. Olo, lanjut, Amang. Alana idaonta do da ba, Bapak si Putri, ba nga disi dehon imana drone kan? Sampe dituhor drone nimmu. Jadi molo ndang dipergunahon imana, mungkin imana pribadi ni imana, boha do, tasungkun ma jo imana, kecewa do imana. Ndang pola kecewa, lungun nimmu, lungun rohana. Lungun do rohana. Lungun rohana to. Jadi sampe dituhor do drone untuk khusus tusi. Khusus tusi. Jadi patong aha da bah, berguna ni imana i kan i do nuaeng. Nga sampe uji coba imana taida kan. Dipamasuk imana tu YouTube ni imana i da bah. Ate Pak Put, boha do? Songon na lungun do roham molo aha? Halo. Bamba, Bang. Oh? Manang na tanggal piga pe taon na penting, manang na tanggal piga pe taon na penting dos rohanta. Molo i boi ma annon dipake sai. Ima jo tong. Jadi alangkah baiknya molo contohna terselenggara da bah acara i dohot sentuhan teknologi, laos boi annon tabereng. Iya. Pandangan sian ginjang, sian samping, sian kiri kanan. Ator lago ma tong da bah. Bila penting live, salam senimmu. Bila penting live hita sian adu. Siar langsung nuaeng. Asa boi dibereng abang sintuanta. Kalimantan. Parjeremi nuaeng dohot par Kalimantan, par Malang. Iya do. Lebih puas halak i mamereng da bah, kan i do. Enak pe songon na agak ngantuk bereng naeng abang par Jakarta nuaeng. Alai tong do laho rohana tusi kan. Karena tong waktuna ndang pola leleng, holan sekitaran 2 minggu do. 2 minggu do. Jadi habis taon baru pe halak i kan adong do nuaeng halak i istirahatna di huta manang na piga-piga ari. Jadi ndang pola hitungan-hitungan na paima hol leleng hita. Jadi hurasa tarbuka do roha ni halak i ningku ma tahe, molo songon au pribadi da, molo sian piling-piling sian au. Boi do jadi na di rohanta i la, unai di halak i, unai di hita. Ia, ditambai angka dongan ma. Ai songon sian hita ma songon panitia da ba, molo ndang tabereng. Sai songon na so sah do perasaan. Holan mamereng sada on na dung tai roham nuaeng, ndang laho iba mamereng. Holan mamereng sada on i. Hibul ni rohanta i na dung tai. Iya. Ndang ternilai hargana. Ai pe tong, molo jadi pe dua disi tong Pak Put, pe si usaha kian ma tong baru ta live, asa boi langsung manonton. Halak i. Kan i do. Adong na siro mamereng dongan nimu. Na kena subui mula sampe modok-modok ni. Paimahon. Jadi, i do. Kan termakuling do langsung kan. Molo tanggal 30. Parmedan antong nga boi antong berangkat tanggal 23. Asa onak kona PPKM. Ah, ope da. Ai asa onak kona, ai kan PPKM tanggal 24 do seluruh Indonesia. Ndang boi dope da ba, songon anggim ndang boi dohot dope. Ai ditangkup dope ke negeri. Alai ndang huboto annon manang na songon dia, bapak isi rohana mungkin tanggal 22 nga sahat i. I do. Molo gabe i pe annon contohna, molo boi do bapak isi rohana, bapak isi rohana, mungkin abang Partarutung boi, ndang pona hona ra i. Molo i do songon na hubege nangkiningan. Baru kedua, ndang huboto manang na boi do da, manang na masuk, manang na cocok do tu rohanta. Barang molo misalna disi bapak ni si Rona, disi Partarutung, yang lainnya boi do pake Zoom, mandok hata. Pak Putri ma tasungkun. Aturanna, Pak Putri boi do tanggal i, ai ndang pola hona ra hamu annon PPKM disi nuaeng, hona do nuaeng. Molo saparapat. Pasti hona do i da ba. Ai setiap perbatasan ninna, molo hubege da. Ai ma ni. Setiap perbatasan nga adong pos-pos langsung. Jadi molo mambuan aha boi do ra boi. Ibuan juba pandita i. Laho marjamita inna. Ai ra hona ra i. Itu ma jo, Pak Kapolsek ma jo, patorangkon tarsongon dia do teknis ni son penyekatan-penyekatan on. I do ra tutu ba, asa tangkas binoto ate. Olo. Sai nikarang-karang annon hape ndang binoto, sere na pajago-jago di ba. Hape adong do di pungut on sitiop peraturan. Olo. Patorang ma jo paradoli ah. Paparso ma jo tutu ba. Na dia. Songon dia do teknisna. On ma intina, nga hupamasuk jo tu sekretarista. Berekhon ma jo, tampilhon ma jo sekretaris. Asa tabereng jo, tampilhon ma jo. Tajaha ma jo, ai au pe ndang alai nga boi tajaha intina i. Na parjolo, peniadaan mudik natura. Tidak berpergian, tidak pulang kampung dengan tujuan yang tidak primer. Primer. Larangan cuti bagi ASN, TNI, Polri, BUMN, dan karyawan swasta. Penutupan semua alun-alun dan lapangan terbuka. Ibadah dan perayaan Natal secara berjamaah kolektif, baik di gereja atau di tempat lainnya, tidak melebihi 50% dari kapasitas gereja dan lebih ditekankan untuk dilaksanakan secara daring atau persekutuan di tengah-tengah keluarga. Dilarang melaksanakan pawai, arak-arakan, tahun baru, event perayaan Natal dan Tahun Baru, baik terbuka maupun tertutup, yang berpotensi menimbulkan kerumunan. Pembatasan jumlah pengunjung di pusat perbelanjaan, kafe, restoran, dan kapasitas maksimal 50 dengan penerapan protokol kesehatan yang ketat. Acara pernikahan dan acara sejenis dilaksanakan dengan kapasitas 50% dan tidak ada hiburan serta menyiapkan makan prasmanan. Dilarang kegiatan seni budaya. On ma ra nga tabereng. Angka on ma ra mulai non berlaku mulai tanggal 24 molo ndang sala au. Mulai diberlakukan. Na pasti penyekatan nga pasti tu Toba da. Yakin do iba 100% nga pasti. Lebih diketat do daripada, adong do skala prioritas antong mungkin na mayoritas di Toba melaksanakan Natal dan Tahun Baru. Nga pasti diperketat. Jadi hita angka na matua do, anggo angka mangalului jalan tikus hita asa laho, ai nga ndang hurasa hurang suman di, ndang i? Ndang na mungkin siaonta, sibaenonta mangalului angka jalan alternatif na laho sahat tu tujuan. Jadi hulala tanggal 24 ma mulai mungkin i. Sebelum tanggal 24, ba, boi dope hurasa mardalan sebelum dohot sahat tu mungkin lewat taon baru, i ma limit waktuna penyekatan. Annon adong do gabungan disi sude, adong do ruangan isolasi, ba molo positif do, ba ingkon diisolasi ma hita, mungkin adong ruangan isolasi. Dohot PCR, aduh, antigen. Antigen dohot PCR. PCR, ulangi, PCR dohot antigen. I ma na dua i. Molo positif do, ba, olo ma terkendala hita mulak. Maka nga gabe godang kendala no maksudhu. I ma tong, jala bisa saja do nuaeng di huta dilarang mambaen ulaon. Tanggal 30. Maksudhu molo i mungkin ma jo ala di hutanta, ala ndang boi dikontrol sude di angka kecamatan, mungkin boi sajo ma jo terlaksana molo i, alai ndang denggan be da, songon na didokkon situanta, dang ke siolo ajar do i da peraturan pemerintah. Ndang i? Molo i. Justru alani ma tong, justru alani ma, ala siolo ajar do i da. Jadi PPKM do di tanggal 30 i. Olo. Nah, i do da. Pas di. Jadi ulala molo lewat annon operasi lilin didokkon goarna, tanggal-tanggal 2 atau tanggal 4 mungkin agak bebas molo parsakku da. Alai ndang diboto perkembangan selanjutna da. Alana marhite-hite angka laporan do, godang na tu rumah sakit masuk, ba, berarti naung diperketat. Molo godang, ai do patokanna, molo godang do tu rumah sakit, godang muse santabi na monding, ba, berarti COVID on berkembang. Boi do lam ketat dibaen daripada mungkin dipasombu. Ai do didokkon hami saonnari mengejar vaksin. Sahat tu tanggal 22, ingkon mengejar vaksin ma hita 70%. Asa boi kebal tahan tubuh mungkin. Molo pe ro sahit i nga kebal hita, nga tahan tubuhta, ndang pola sala be, ndang i. Ai i do alana dipacu ingkon mamaksin ma annon sadari 1000. Songon hami sadari 1000 ma nilaksanahon. Alana adong ninna varian baru saonnari, ndang huboto, penggabungan ni perkawinan ni COVID on, ndang huboto. Omikron, Omikron berada posisi varian baru sian Afrika. Berada di Singapura ninna, ndang diboto manang na toho, alai i ma informasi. Mungkin dilehon pamarenta angka songon i, ndang mungkin be asal didokkon da, nga pasti adong analisa dan evaluasi. Angka sian intel-intel nga pasti masuk. Jadi ndang na gabe holan cerita-cerita songon i da. Jadi molo ala, molo sian hita, molo tanggal 30 dilaksanahon memang na dengke tong palo ala situasional do saonnari na berlaku ala ni COVID on. Hurasa menerima do tong di hutanta, manang na tanggal 15 pe, ndang i. Menerima do ra parhutanta ala ni situasi. Jala dipadomu songon na didok ni ketua i dangkian, anggo di hutanta diboto annon barita i, ndang tabo hita da. Gabe taalo, ibaratna dilarang, unang songon on, taalo. Hape denggan ni aha ni ompunta do na tabaen. So na pola adong na takejar, na gabe takejar, molo ndang tanggal 30 ndang jadi bangunan. Ndang pola adong antong na takejar ndang i. Jadi mangulala alani situasional do menerima do lo ra parhutanta. Manang tanggal 15 pe dibaen tu ginjang ba na uli do i menurut sian au, mauliate. Santabi ma jo di hita. Maksud ni ampara doli nangkin amang moderator, tanggal 15 Januari do? I do. Oh. Jadi molo niamatan nangkiningan di peraturan i manang na dicoba memahami, memang ndang boi patupahon di Desember i. Kan? Jadi baen na hudokkon nangkiningan asa sangap hita rupani, tong ma koordinasi dohot gugus tugas na adong di huta. Bagaimana annon petunjuk nasida, boi ma alai songon on da, songon on, songon on, songon on ninna. Da diikuti ma, unang pagodangku manang na songon dia rupani. Alana gabe sada tiha songon di hita dipaksakan melaksanakan, hape dibubarhon, ndang taboto roha nang i. Apalagi di hutanta nang i. Alana hak nasida do i, hak ni gugus tugas do i, peraturan pemerintah do i. I do tong na nimaksud. Jadi unang lupa ingkon unang gabe pajolo gogo hita papudi uhum. Nah, jadi ba ingkon koordinasi ma tu gugus tugas songon dia annon na petunjuk nasida. Molo pe tung ndang boi, ba denggan ma nangkin songon na didokkon ni ampara moderatorta, tanggal 15, di ginjang i tanggal 15. Alai mamereng kondisi ma, ketika sudah melandai dan peraturan pemerintah memasuki level 3, level 1, level 3 te, level 3. Tolu. Jadi molo nga tu level 1 imana, betul sempat tu ma mambaen manang di tanggal 8, tanggal 9, tanggal 10 bulan 1. Dilaksanahon ma. Alai ingkon baenonta do tong buti di hita saluhutna pangaranto, mambaen pos ni roha tu na di huta. Jadi manang na songon dia mandok satahi ma hita disi molo halak hamu pe ningon, unang gabe mendat-endat annon gabe songon na adong maju mundur nasida, kan? Khususna panitia na adong di Medan ma, marhite ketua, sekretaris. Ai do. Asa pos roha nasida. Jadi songon i ma. Ai do nangkin na hudokkon holan masukan do ningku nangkin tu panitia na di huta. Khusus gabuna di hamu na di huta do. Ya. Ai molo ombun tu usulna di tanggal 15, laos kebetulan boi disi arsitekta, ba mansai na uli. I do. Holan sekedar usul do i, na hudokkon tu Pak Apul nangkin di huta. I ma hatahon tu angka na tua-tua i. Do, jadi nai randa do i, nai pa pangidoanta i tu huta, ma tapasahat. I do nai. Ba tabe ma annon, mungkin di dalam saminggu on, boi ma ra baenonta annon. Alai tongtong ma dipaingot sian Medan melalui ketua, asa koordinasi dohot gugus tugas na adong di huta. Ate, olo. Olo, olo. Olo. Ya. Olo. Inna ma ra Pak Moderator. Ate, inna ma alana rubuk borngin ba. Angka hita marsogot tu rasa, adong dope na mangalean pendapat, santabi jo. Sian hita. Inna ma ra amang moderator, ba marsipanganon. Olo, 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 na uli ma i. Na uli, nga denggan i. Ai gabe tarsingot au tu drone nangkin na dipasahat ni sekretaris, tanga dilati-lati laho lari ke kiri, lari ke kanan. Laho unang sanga laho tu Dolok Sitarindak, nga i bagai kunci ra dang i. Unang lari tu Dolok Sitarindak annon, tor dikunci langsung. Alai nang pe songon i, adong do waktu na denggan. Ai huroha drone on ingkon disaksihon angka pangaranto godang huroha, ba mungkin tanggal 15 on, songon hita, nga mungkin nga agak sepi be si. Boi ra hita mulak dang i tanggal 15 on. Ai, molo tanggal 15, Pak Kapolsek on dohot do da. Ai mana do, alana molo tanggal 30, ai terus terang ma ndang adong, ai tor pecak nami marsogot. Ndang boi ho, ndang bertanggung jawab ho, ninna na tiba dang i. Kurang ma tanggal 15 no disi. Parsiantar, Parparapat, Partarutung, Parsamosir. Parjakarta pe ndang dohot. Holan Parjakarta na so dohot annon dison. Martugo di Parapat ma hita tong, dang i. Dohot Kalimantan, ndang boi baba ma dohonon. Asi do roha merkanohon ni anak nai baba ma tarbaen. Halak i do na sala, boasa laho halak i mangaranto dou-dou kan, iya. Dou-dou. Ndang na hita na sala da, Pak. Martugo di Parapat ma hita molo boi do annon ate, mauliate ma. Ina ma ra ate pendapat sian hita. Ndang adong be ra ate, Bapak Natali adong dope sidohononmuna angkang, ndang be? I ma da. Toe ma ala naung robot borngin, ganjang. Moderator, saotik hian, saotik na hian. Olo, lanjut ma, lanjut. On ma undangan tu hita saluhutna pomparan ni ompunta Saradatu. I ma na marulaon hita di ari Sabtu tanggal 11. Ulaon ni anakta. Tanggal 11 Desember di gedung GKPI Sriwijaya. Ate, sari Pak Evelyn, ingot. Olo angkang ba, ai anggo na martumpol i dohot na mangaing anakta i, ndang boi au angkang ba, jadi molo on ba usaha on pe. On ma. Sirik ate, unang gabe lupa be, ate. Olo, olo, na uli ma i, Pardede Sriwijaya ma nuaeng ate. Sriwijaya. Olo, Pardede, komplek Pardede. Dohot abang Pak Jeremy, ro ma hamu sian Jakarta. Oh, nga on nangkin nga ulehon tu Bapak Rona tanggal 5 ra Bapak Rona sahat. Nga ulehon gambar tu imana. Ima pabereng-bereng. Oh. Molo hami ba tong ma ison ate, Siantar, ai sarupa do nuaeng. Siantar na molo, Pak Putri. Halo, Bang. Indrapura. Ai ma da tema, angka na uli. Jadi, mauliate ma di boaboa ni ketuanta adong na uli na denggan di tanggal 11 ate, ari Sabtu ate. Ai guru ma di Tuhanta angka ari na tapingkiri denggan sahat tu na sae ulaon i. Nipasahat ma tu Bapak ni si Pelin ma jo mambaen tamiang ba, ho ma mambaen anggi. Tua. Bapak ni si Pelin asa taujungi ulaonta on, botima. Ate angkang, par Jakarta. Amang angkang. Gabe jala horas, sidok boti hami. Toe ma asa tapaujung Zoom meetingta di borngin on, tapasada rohanta martangiang ma hita. Debata Amanami na marhabangso di banua ginjang. Gok mauliate, pujipujian dipasahat rohanami tu adopanmu Tuhan. Alai paloas Ho dope hami marhahipason sahat tu partingkian on di robot ni borngin on, o Tuhan. Nang tu ari na mardapot do Tuhan, mangkirim dope hami pasahatonmu hahipason di hami saluhutna pomparan ni ompunami, Ompu Sahaladatu Tuhan. Nang songon i dope Tuhan, marurut pangidoannami. Pasupasuonmu sude hami, sude angka na niula ni tangannami Tuhan. Asa adong pangkeonnami di panggulmiton ni ngolunami. Adong pangkeonnami o Tuhan, na laho mambaen partanda ni ompunami di bona ni pasogit o Tuhan. Molo tung adong o Tuhan di hami pomparan ni ompunami Ompu Sahaladatu na hurang sehat di apala partingkian on o Tuhan, mangkirim hami tu joloM o Tuhan, pasupasu sude angka usaha, usaha medis, dohot angka sipanganon na pinangan nasida o Tuhan, asa anggiat boi mangkorhon hamamalum ni sahit, boi nasida marlas ni roha di na manguduti di ariari ni ngoluna na naeng sidohononmu be tu nasida, o Tuhan. Nunga tung ganjang hutaringoti hami di angka na porlu, o Tuhan, di sangkapnami na uli na naeng partanda ni ompunami, o Tuhan. Di sude angka keraguannami, o Tuhan, adong do kepastian di hami. Na tetap do Ho pujionnami, o Tuhan, di sude angka panggulmiton ni ngolunami. Molo tung dia pe angka na masa, peraturan na binahen ni panggomgomi, o Tuhan, dirajumi rohanami na wakilmu do i di portibi on, o Tuhan, na ingkon siihutkononnami, asa boi hami malua sian angka parmaraan, o Tuhan. Di na laho peak pe hami di podomannami di borngin on, o Tuhan, padao sian hami angka abatabat, padao sian hami angka tahatahi ni sibolis, jala boi hami dungo mangida ari na tiur di ari marsogot, o Tuhan. Godang dope sipingkirannami di parngoluonnami, tarlumobi di partondionnami, o Tuhan. Mangido hami tu adopanmu, ajari hami mamilangmilangi ariari na nilehonmu dope tu hami. Jala lehon tongtong di hami gogo di na mangula siulaonnami hami, o Tuhan. Di dosa pangalisonnami siganup ari, o Tuhan, horasi hami sian angka dosaonnami, asa tama dope hami hasahatan ni pasupasumu. Oloi ma tangiang dohot elekeleknami on, Tuhan, marhite Anakmu Jesus Kristus marpangidoan hami tu jolom. Amen. Amen. Horas, horas ma hita, horas. Horas, horas. Horas.